North Imenti, Rahim Daud, nariritie ndiunga ya kiama ba murengo yo Linda Mwananchi, baria beriri nende kuliunga Meru ntuku ya Jumapili, akiuga ni bawatiwe ni ndene ya kaunti iu. Rahim augite o muntu ari na kioto kia wikia ndiunga yao ya kisiasa kuntu kwonthe ndene ya mugongo yo Kenya, indi akiuria kwithire kwina ukiri ndene ya ntuku iu. Akiama baba Linda Mwananchi bakinya ntuku ya Jumapili ndene ya kaunti ya Meru, ndaraba ikwirirwa kuthiatana na atongeria mwanya, ario uria wari ngavana wa tene wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, na atongeria bangi. Anthony Kathenya aina rwono ruu. Mubunge wa gicigo bunge kia North Imenti, Rahim Daud, riu ni aumirite kugwata ugeni atongeria ba ngwataniro ya gisiasa ba ndegano ya thirikari ya Linda Mwananchi kaunti ya Meru, kiri ndiunga ya gisiasa iria ikwirigirwa kuthithika muthenya wa Sunday kiumia giki. Nimeongea na waheshimiwa wenzangu, Mheshimiwa Caroli Omondi Wamboka, pamoja na kina Babu Owino na hao wengine, kina Kibagendi, kwamba wanakuja Jumapili, tarehe 30 wanakuja Meru, na nimesema nawakaribisha. Hata nilikuwa nimesema nitakuwa huko kuwakaribisha Meru, lakini sio kuenda kwa mikutano zao. Rahim riu ni auritie akari ba gicigo bunge giki kia North Imenti na kaunti ingi ya Meru kugwata ugeni murengo uju na kwiyembe na wikinae no bwiku ta buria bwonekanire kaunti ya Homa Bay kiri ndiunga ya murengo uju wa Linda Mwananchi. Kile ningeomba tu watu wetu ya Meru, hasa North Imenti, tuwakaribishe. Sitaki kusikia kwamba kuna mtu anaenda kuwatupia mawe ama kufurusha mkutano. Tunafaa tukue mature politics, kila mtu akuje auze sera zake, na tusikue kama Homa Bay. Vile Homa Bay ilifanyika, ilikuwa makosa sana, na inastahili kitu kama hiyo isifanyike mahali yoyote Kenya yetu. Kuringana na Rahim Daud, Kanyoni Mutoni kamwe arithite ati kwina antu bena mubango wa kwangaratania mucemanio uju, na ni auritie aigwi kari gutigira ekinae batigutonya micemanio ni Linda Mwananchi kaunti ya Meru. Nimesikia, nimepata fununu kama kuna mtu anataka kufuruga amani. So nawaambia wasifanye hivyo. Naomba hata wenye security agencies waangalie watu wasifukuzwe ama kutupiwa mawe ama goons, wahuni. Shauri tukiweza kuzuia hiyo maneno, Kenya yetu itakuwa better. Kuringana na mubunge Rahim, atongoria ba gisiasa bena kia kwiringira ndebe ntere jonthe ja Kenya, indi kiri muthia wa ntuku, Akenya nibo bagatwitua ria uria bakwenda. Democracy inaruhusu kila mtu aseme mambo yake, na wacha waseme tu, watasema siku moja na waende. Wananchi watawachwa kuangalia ni nani amesema kitu gani. Nao kagita ka Rahim nameneretie spika wa bunge nene Moses Wetangula ni kuuga ni ailile abunge garuni ya rais kujukia barua ja wandikani bwa arimu ja TSC. Rahim akiugaga barua ino atarojiona, na ni akwenda Wetangula amwirithie na alaili, na ni bao ailile garuni ya rais kujukia barua ino. Mimi sikuenda State House, so hiyo barua 10 kama alikuwa amepata yangu, namwambia Spika Weta anipatie. Shauri mimi na wajumbe wengi nimeongea nao kutoka asubuhi, sisi wengi hatukupelekwa. Na kama alikuwa anaongea kuhusu wajumbe wa Luhya, basi ni mzuri angesema wajumbe wa Luhya ndio aliwapeleka State House wakapatiwa. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.